Ɛnɔnɔ. Kä mi ŋuan mänɔ ciɛ wä nɛ dɔ̱k wuni ciaŋ. Ciɛ wä dɔ̱k wuni dɔ̱k te Nairobi. Ɛ wä ku män ɛ tek ku wuni tek South Sudan. Bia kulɛ tek ku yɛn gal ɛ gɔ̱a̱r wä nɛ. Ku yɛn gal ɛ rɔm wä nɛ. Kɔn diaal ŋäc kɔn ɛ dämɛ ruɔm gan decɛ. Pa̱ndan tämɛ dɔ̱ŋ nyuuri kui̱ni ɣöö yio̱w di bi jiɛɛn bi wä gat bi dueer ɛ dɔ̱r bi wi̱c ji̱ kuni. Kä nyuuri kɔn bi yio̱w ri rɛn dueer kini bi wi̱c ji̱ kuni. Pa̱ndan tämɛ nyuuri ɣöö dɔ̱ŋ ni ɣöö run dɔ̱ŋ ba duel gäk ɛ nɛy ti la ci tuil ɣöö nɛmɛ. Ni a duel gäk ba kɔk ku jal gäk duel. Then yɔ̱ŋ raan cɔl mi Jubɛ kiɛ kä South Sudan. Kä raan dɔ̱ŋ wee jiön mɛ thil mi täämɛ däm. Biɛ wee wanɛ mɛ. Ku la wut ni wee mi ci ma wee jan. Kɛ gaat kɛ tɛt kä dɔ̱ŋ ya duel ya gäk. Cɛ duel gɔr mi wä thi̱n cɛ cieŋ wee di cieŋ thi̱n kä thilɛ kööt dɔ̱ŋ wut wä kä Junub wä. Ɛ kɛ ri ti kɔn kɔn diaal. Whether ɛ ji̱ lɔɔr ɛ ji̱ mɛ jiök. Ɛ ji̱ mi ti kɔn diaal kɔn diaal. Ɛn kɔn diaal thil ram mi ci cu bi jɛn cuɔ̱c ɛmɔ. Kiɔl bi cäŋ kui̱ nyin kä bä gɔw kä bä. Ci nyin ɛ gɔaa ko̱o̱l a kui̱ mi naan dɔ̱ŋ bi tuɔɔk run. Dɔ̱ŋ bi gua̱n cieŋ jiön ɛnɛ go̱o̱rä bi jiɛn cäŋ go̱o̱rä bä dhɔaar lat nɛ. Kä gaat kɔɔk dueer bä. Kä dɔ̱ŋ ram mi kui̱ di support kä South Sudan dɔ̱ŋ kiɛ ŋi̱i̱c jɛ. Rɔ lat ɛ yɛ wun ɛnɛ. Dääk mi dan kɔrɔ. I̱ ɣöö ŋä raan Pangak. Ɛŋä raan Ayod, ɛŋä raan Nasir, ɛŋä raan Unity State, thil mi no̱ŋ ji̱. Ji̱ ram mi lät ni ɛn mɔ, ɛ ji̱ dɔ̱r mi kui̱ ji̱ mɔ. Mi yi gui̱i̱n ɛmɛ gɔɔydu, ɛ gɔɔy ram mi nyuur yɛn kɛɛl, ji̱ ram mi ti yɛn cäŋ kɛɛl. Whether ram mi cia bin käp, mi ca dap kɛ riɛn kɛɛl. Ma bi ɛ cuc, bi ɛ ŋa̱c bä run bɛ cuc. Mi wi̱ny ni muɔɔr kɛ jɛ muɔɔr wi̱i̱ guic ɣöö nɛ cɛ cuc cɛ cuɔ̱c mi cuc jɛ kä bi dɔ̱ŋ ɛ. Ŋäth ɛ ba bey bɛ ji̱ run. Kuɔn yɛl mi dan car ɣöö dan dee däk piny nɛ ji̱ Junub dan. Ɛn tekɛ pa̱n ŋuan te ni wä kui̱ mɛ te ni wä kui̱ mɛ ni wä kui̱. But bi ɣöö ni cuɔ̱c kɛ jɛ wä ni mɛ pärä kɔn kɔn diaal. Pärä kɔn kɔn diaal. Kä te ni tuɔɔk ni ɣöö nɛ ji̱ dhɔaar ɔ bia ni yɛn yɛn kɔn. Junub cäŋ ni mal a ti thi̱n ni kum Junub gɔaa cäŋ ma dial kɔ. Thilɛ kum ni bi lo̱ŋ yio̱w dueer wun nɛ dee yio̱w ti ni rɛ ŋa̱k kɛ ni. No. Bi lät ni ji̱ kɛ tetdu. Kä lät wä tetdu wun nɛ diak lät kɛ ni ci muɔrɔ kɔn tä kum. Te lat ɛ kɛ wun nɛ ciaŋ na yupä nɛy muɔrɔ kɔn. A ciaŋ mi jiäk. Kä jiäk ɛ jɛn ku kɔn ɛ wä gua̱a̱th kɔn thi̱n wun nɛ. Ɛ tämɛ mi ɛ community dhɔaar mi rɔ̱diɛn. Kä ji̱ duŋ ɣɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ ci ma nuäär dɔ̱ŋ ca dee la̱t kä ɣɔl mi yɛn ɛmɛ. Dɔ̱ŋ dee la̱t kä ɣɔl mi gɔaa mi te pi̱w te wun dɔ̱ŋ dee la̱t kä wun. Kä diɛw ɛ jiɛn duun jɛ kɔn yɛn ɛn banɛ kɔt kɛ taxi mi tha̱a̱ŋ naan bi wä cop ni run bakä. But kä mi kɔn community ɣɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ dee te thor biɛl dee wä na yɔ. Rial dee wä na cien. Okay, tɔ̱ mi kulɛ tuɔɔk nɔ kä ji̱ nɛn dääk ni rɔ bi yɛn dämuɔɔr kɛnɛ nyimuɔɔr kä kui̱ yɛn te kɛɛl. Kulɛ lɛl. Thilɛ mi lät, thilɛ mi lät luɔtdɛ. Mi nan thilɛ mi ci ruac ɛ ɣöö nɛ tekɛ youth lɔɔkä ri wä kä jɛy wä ŋi̱ ciökiɛn. Mi nan bi la̱r nɛy rɛy kuɔn wä jɛy wä ŋi̱ ciökiɛn cikɛ lɔw. Wut kɛl kä ruac in a wut lɔɔkä mɔ wä kɔt kä duk. Ci wä jiɛn ɣal wä ni Jubɛ ɛn ta̱a̱ Boor kä ŋɛ ben Boor. Thil lɔw di dee wä jɛy wä ŋi̱ ciökiɛn ɛn ta̱a̱ thi̱n di nɛ thilɛ. Ni mi lɔw dee. But kɔn diaal ŋäc kɔn thiath ni kɔn a tuɔɔk kä Junub. Bi kɔn ɛ ba thok la tɛn ti nɛ la thok yɛ mi buɔyɛ. Thiath ɛmɛ te kɔn kä Junub ca cɔl ɛ thiath kä ciɛ thiath. Ɛ ciaŋ mi ca thok ca päl. Kualɛ la ni mi yi ma thok. Ba ji̱ ram mi nyuur cieŋ ba yi kul jiök ŋäth mi ci ma thok mi la kac i̱ bɛ ŋäth mi jɛ jɛ la thok. Kɔn ciaŋ mi lat ni ɣöö nɛ mi naan jiäk ɛ kɔn ni jɛn ɛ gɔaa ni jɛn. Ci jiaŋ mi dee gɔaa ni. Bi raan jiök ni nɛ päl gɔwrun. Mɔ dee lat ɛ kui̱ dhɔrun ɔ pälɛ. Bɛ lat ni mi naan ɛ gɔaa kɔ kä bi wä nhɔk yɛ. Nɛmɔ yɛr ɔ lot. Kɛ ram mi thiec bä ɣöö nɛ i̱ kɛ governor dee lɛ wä jäl kä yio̱t. Mi tɔ̱ Jɔŋlɛy ci ɛn governor lɔɔk kärɔɔdiɛn, ciɛ governor Jɔŋlɛy kärɔa. Ɛn i̱ jɔr mi wä kä Jɔŋlɛy. Ɛn ram mi ret kɛ lɛndan nɛn kɛɛliw. Ɛ responsible. Mëë ci nyɔc mëë yɛ ben. Nɛy dee kɔn tëë wal lo̱r rɛy pi̱i̱ni tëë dee mua te ji̱ a yö. Diɛw jɛ mi dee lät tha̱a̱ŋdun kɛ raan maar dee mi dee thi̱n. Derɛ ŋa̱cnɔ. Mɛmɛ cä kumɛ diöön ɛnɛ ɛ cäŋ thilɛ kɔn yio̱w thilɛ mi banɛ bön banɛ go̱o̱r banɛ rɛw ba ka̱m raar ɛ yiër tekɛ thi̱n kɛɛl kɛ ɣɔ̱kiɛn kɛ pi̱i̱kiɛn kɛn diaal ba naŋ gua̱a̱m kuëth. Lat i̱ jɛn ɛ ɣöö ciɛ maar i̱ ŋa̱kä. Ci rɛl i̱ wä ta̱k thi̱n. La pat ɛ tetkun, ku tetkun te piny i̱ wa i̱ ŋa̱c. Mi nhɔakä ciɛ maar ɛŋu mi dee lo̱k ɣöö wa̱a̱ guil. Mi ŋäc kɔn ɛmɛ cä ti̱m da̱ŋ di kulɛ jäk kä yöt. Ko̱r ɛ da̱ŋ ɛ pay tuɔɔk kam tɛt. Mëë pay tuɔɔk kam tɛt kɛnɛ kɔn ŋäc yɛn ruany ti yal ni lat thi̱n. Ti la jɛ wä ni rɛw wananä kɛ ji̱ Jɔŋlɛy ni wananä ji̱ Jɔŋlɛy. Kä jiɔ nyuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ raan mɔ nyuɔ̱ɔ̱th mɔ wä kɛ ji̱ Jɔŋlɛy. Kɛ mi ci kum ni yiëë thimɛ mat kɛ ca. Mɛ cak lat mɛ wä ca wä gɔaa. Mëë ci Johnson Olony ɛ lat ɛ ɣöö nɛ ni bä ko̱r ba kap ba naŋ kä yöt ba naŋ kä Pangak kɛɛliw. Ca jɔɔk kɛ yiëë ni ji̱ Jɔŋlɛy la kumɛ Jɔŋlɛy. Cɛ thuɔɔr ɛmɔ. Do̱ lat yɛn ɛ kä ciɛ ma̱a̱r ɛ bä kä. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bi di nä jäny kɔam kɔm la jiɛn mi nan. Ca lat na ɣöö kɔam nɔ tëë wi̱i̱ kuëër ram go̱o̱r naŋ lɛ bɛ ji̱ wi̱i̱ kuëër. Ca mɛ ruacdä mi lat ɛ dee päl kɛ ɣöö dee ji̱ nyuur kɔam. Tɛ than a i̱ ruac mi nan kɛ duŋ Murle. Mi tɛ ram mi duŋ mi lo̱k duŋ Murle kä Junub dee rɛw da̱a̱n. Bɛ rɛ jɛn ɣöö nɛnɛ kɔn kɛ kɔn Junub mi kɔn diaal. Kä lät kɔn i̱ kumɛ kɛ. Bɛ tɛk kɛl mi kui̱ yɛn la kui̱. Kɛ ɣöö naath ɛ ɣöö ɛn bi jiäk kɔn diaal te yɛn Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan te yɛn thi̱n kɔn diaal. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ ti wi̱i̱ ti ba lat rɛy ŋa̱r nɛmɛ jiäk kɔn diaal mɛ ji̱n ɔ bi lo̱c jɔk ɛ ŋäc min tuɔɔk. Kɔn ŋäc kɔn ɛ Junub mëë da̱ŋ yɛ dap. Mi ci na luny jɔwä. Ci nɛy rɔ ben kɛ dëëdiɛn, ci nɛy rɔ ben kɛ dëëdiɛn, ci nɛy rɔ ben kɛ dëëdiɛn. Ni cap kɔn bä dha̱a̱t, cap kɔn ya dha̱a̱t jɛ, te cap pey mɛnɛ kɛ cap pa̱a̱t kɛn mɛ cap mɛnɛ. Duŋ Murle mi go̱o̱r ni ba mäc ba käp Junub. Murle ni go̱o̱r wä ci rɔ te mäc. As long as mi ŋot Murle ni kɛ mäc. Ci lia̱a̱ nan ɛ li̱ew nan cɛ bi thuɔ̱k. Ca lat ni kä ti diaal ni ruac kɛ kua̱r piɛl. Ci ruac kɛ kua̱r Junub diaal bä. Ɛ ɣöö duŋ Murle ni ba lɛl di. Mi la lɔ lat ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ni mi ca mäc a käp. Kä mi kual lat ni mɛ ɣöö nɛnɛ manɛ dee Junub, dee Junub wa mat ba go̱r ɣöö nɛnɛ ba mäc ba käp. Ni kɔn li̱w bä kä Murle ni kɔn bä ni kɔn Nuɔ̱ɔ̱r kärɔ̱ ni kɔn kärɔ̱. Ɛn ŋäc kɔn ɛn ɛmɔ. Tɛ̈r kɔn diaal tämɛ mi naŋ yɛ yɛn ɛ tek na röp ɛ naŋ yɛ. Kä kɔn ti kɛl kä kɔn ti ni kɔn Nuɔ̱ɔ̱r tɛ tha̱a̱ŋ ani dee niɛn. Ko tɛ nɛy ti go̱r ji̱ ba i̱ nääk kɛn ba i̱ cu ram yanä. Namɔ leny ɛ duŋ Murle ni bä. Kä niɛn lat ni. Pa̱a̱ndun ɛmɛ nyuur yɛ wanɛ mɔ ŋäc yɛ ɣöö nɛnɛ. Kä ciɛ muɔɔrä tekɛ ram mi go̱rɛ kɛn ba nä kä ci raan lueek kɛ biɛ jiön ɛnɛ ɛ ɣöö bi nän raan kɛn ba col raan ba nä ba col raan. But bi jiön kɛ ɣöö nɛnɛ go̱r raan ba ŋu ba dhil i̱ cuɔt. Kɛ ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal. Wut kɛɛliw la ya lueek gat guur kɛnɛ mɔɔr kɛ ciek bä. Tɛrɛ mi yɛ kɔn lat ɛ ɣöö nɛnɛ wut mi cäŋ ɛ na nyar ɛ wuni bi ciek ɛ yɔw lo̱ŋ yɔw cäŋ. Kɛ yɔw wut mi ci nɛ cop cäŋ ŋɛɛny la tɛn ɛ raar la mɛ cop cäŋ la wɛ wa göl. Bi ŋɛɛny bä wä pɛ̈ɛ̈mä ci cop cäŋ. Ok, ŋu ci raan cɔl jiɔk kiɛ dee mɔɔr jiɔk ɣöö mɛ lät ɛmɛ cɛ rɔ lot. But bi raan riɛn i̱ thi̱n ɣöö nɛnɛ ca ŋunä ba ŋu col, ca ŋunä ba ŋu col, ŋu ya ŋunä ba ŋu col. Run ba raan wunä ɛ mɔlɔ cɔw rɔ ba i̱ bi go̱r ba nä. Bɛ rɔ i̱ bar gua̱l lan nan tɛ thi̱n kä ji̱n ɛn ti nyuur ɣä gaat kä Nairobi i̱ bi gaat gɔ̱a̱r. Bi gat ba go̱r gɔ̱a̱r ŋa i̱ cɔw rɔ i̱ bar bɛ rɔ go̱r gua̱m wɛr ɛ tɔ̱w thi̱n. Kɛ ɣöö ca raan nä. So tɔrɔ mi com raan ɣöö nɛ bi raan wä nä ŋäth ɛ gɔaa ɣöö nɛ cɔ ram mi com mɛ run ba go̱r puɔ̱ny ɛ ba nä. Kä tɔrɔ kɛ kɔn mi ci ben mi lat kɛ yɔp bi män wä nɛ ci nɛy ti thip. But kä yɔp mi wun a wä cäŋ bi ciek wä ruac cäŋ ɛŋu la wur ruac cäŋ kä lo̱k yɛ ruac nhiam na. Kɛ mi lo̱k lo̱ŋ biɛ lat nhiam na ɣöö nyɛ ŋu ca lo̱k nɛ nhiam na ba ŋa̱c ba yɛ wëëdu. But i̱ yɔp na jɔac ca gɔaa yɔp ya cop cäŋ bi cɔw ru jiök kiɛ dämɔ bi jiök ji̱n min ca la̱t ɛn ŋuɔ̱ɔ̱n lo̱o̱yɛ. Run wur mɔ cä ruac wuni bi liŋ. Kɛ mɛ a la̱t ji̱ thiaŋ. So tɔ̱rɔ jɛn ɛ ɣöö bia te wec. La lät nɛy diaal. Junub ɛ ɣöö ba Junub biɛ la̱t kɔn diaal ciɛ bi la̱t wuni kärɔɔdiɛn. Kä ciɛ bi la ta̱a̱ ŋa̱ kärɔ̱diɛn. Mɛ te yɛn nɔmɔ dho̱r kinyɛ ni, mɛ te yɛn dho̱r kinyɛ ni. Ɛn ŋäc yɛn ɛ ɣöö mi ciek kic mi ɛ lar bi jiɛn. Cäŋ nhɔk wut dee yɛn jiɛn cäŋ. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ kɛy dee gua̱th diaal. Mä ji̱n bä, mu ji̱n wä gɔaa nɛy ti gɔaa dhɔru jurɛ mu ilarɛ bikɛ jiɛn cäŋ i̱ cɔw riɛk Bol Ga̱ŋ. So ŋäthɛ gɔaa ɣöö ti kɛ riet rɛy tëkɛ mi tëkɛ Junub. Kä riet ɔ tɛth thi̱n. But mi kuɔr la wä cuɔ̱ŋ ɛ kuɔr la wä kuɔn ɛ wi̱i̱ kuɔn ɛ wä thim bi luäŋ. Bi Junub wä ni gua̱a̱ wä thi̱n. So ŋäthɛ gɔaa ɣöö kɔn diaal kä kɔn kɛ riet kä raan kɛ min derɛ luäŋ. Wecdan mi go̱o̱rɛ go̱o̱rɛ mal. South Sudan cɛ dee märä South Sudan kɛ ja̱ŋ rɔɔdiɛn. Cɛ dee märä South Sudan kɛ nuäärä kä rɔɔdiɛn kiɛ nyam nyam kä rɔɔdiɛn kiɛ tɛ̈t kä rɔɔdiɛn go̱o̱rɛ kɔn diaal. Ram mi la̱r yɛ kɛ South Sudan ba South Sudan i̱ kɛ gablia kɛn ka̱yɛ yɛ ciɛ thuɔ̱k. South Sudan go̱o̱rɛ kɔn Junub ni kɔn diaal, kɔn diaal kul. Kä wä bi gɔaa ɛ la̱tdan kɔn diaal. Ci la ram kɛl. Ɛn mëë pay ben la jɔk nɔ. Nɛ kɔn diaal ŋäc kɔn. Ka tuɔn ɣöö ɛn ti nɛ tha̱a̱ tuɔn yɛn thok nuɔ̱ɔ̱rä kui̱. Ɛn wur cal ti nɛ guiy ɛn tämɛ kuɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ka rɛydan ni la ni yɛn thok nuɔ̱ɔ̱rä kui̱. Ɛmɛ na ya la̱t ɛ gɔaa ba wee ni mɛ jiäk. Mëë ci nɛ nyan ɔ ca ɔ dup diaal kä Junub mëë go̱r ɔ ba la̱t min pay la̱t mi nan ɔ ɛ Honorable Wany. Ca Lɔw ya gɛy däär. Thilɛ duɔ̱p muɔ̱thkɛ. Ruac lat ɛmɛ na nya lat ɛ thɔ nhiam Junub. Kuay lat ɣöö mi thil duɔ̱p muɔ̱th Lɔw dup diaal ɛ ta̱a̱ kɛ ɛ kɛ tey. Ka̱n ɛ baŋ ɛ thil ɔ duɔ̱p. Kɛ mi lat yɛn ɛ ɣöö nɛ mi wa lo̱n duɔ̱p kɛn kä tɛth dhɔr mi gɔ̱a̱l kɛ. Ɛn mi nɛnɛ mɔ cärɛ bi lot. Ɛmi dee därɛ dhɔran nyɔk muɔ̱ni gak again. Mɛ mi kuɛ wee lat ɣöö ba duɔ̱p ba la̱t ɛ duɔ̱pdan nɔmɛ mi pen yɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö cuɔ̱ŋ te pi̱w kä mun nan ŋäc kɔn. Mun ca ran ti thok wi̱i̱ dämɛ jal thi̱n mi nhial jal. Ciɛ bulldozer kɔn la gɛth ɛ duɔ̱p. Ɛ tämɛ gua̱a̱ wee cuɔ̱ŋ thi̱n ci duɔth ri 2 weeks dee duɔ̱p dɔ̱r cop kä yuay. Mëë ya gɛth kɛ gua̱a̱rdan i̱ kuot ɣɔw ɛn ŋäc kɔn ɛ buɔth i̱ tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Puɔ̱ny cual mi nan ɛnɛ la kɔak ni ɛ yio̱w 27. But mëë duɔ̱ɔ̱p cop ni ɛ gua̱a̱mä cɛ luny ni ɣä 33, 34. Ɛn ɔmɔ yɛn ɣöö mi ca lät ram a bi tëë thi̱n. Ɛ kɔn diaal. Mɛ ram mi tajir mi jiɛc ni ki kuat tuya jiɛc ni Barkadal bɛ bɛ tajir lät bä. Ɛ kam na. Gɔaa kɔn diaal. Mi naan bä nyɔl lär yɛ. Especially yɛn ci ma̱a̱n Lɔw. Yɛn ɛ diaal ɛ nyuur wä tä kinyɛ ni mɛ gɔ̱r an gatdɛ. Gɔ̱r an gat. Gɔ̱r gat kɛ ɣöö tɛɛr ram mi kui̱dɛ support kä Jubɛ. Gɔ̱r gat kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tɛɛr ram mi kui̱dɛ support kä America kiɛ kä Canada kiɛ gua̱thni ɣɔ̱kiɛn. Ŋäthɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ tɛɛr luaak mi thɛran. Mi te gat rɛy lɔɔkä nɔmɔ li̱w ni mi ba gat naŋ a jɔp a wi̱i̱ ba gat nɔ thilɛ gua̱a̱m mi dɔ̱ cop ni duel gɔ̱rä. Thilɛ. Thilɛ in thilɛ raan maarä kɛ thilɛ raan. Dɔ̱ŋ ram mi rɛɛ ram mi thilɛ raan mi wut duel gɔ̱rä kɛ thilɛ raan. Kä Wuror kä Akobo kä Nyärɔl kɛn kɔn Lɔw diaal. Mi cäri wäl a carɛ wun ɛ ci Kuoth ɛmɔ yɛ baŋ. Wä yi ben bi gaat kɛ bä la duel gɔ̱rä gua̱a̱m bi gɔ̱r thi̱n bi tëëdiɛn bɛ lɔk gɔaa. But ŋäthɛ gɔaa wä te kɔn kɛ thousand Lɔw. Tin yaŋ i̱ cieŋ lɔɔkä nɛmɛ tin ŋun i̱ däär cieŋ lɔɔkä. Nyur ba ŋɔ̱ŋ thil ran kɔn mi cam. Ɛn yɛn kööt cieŋ lɔɔkä mi bäny thi̱n. Ka nyur thi̱n män tämɛ. Go̱o̱rɛ jɛ wä dee gat te bɛ duel gɔ̱rä ci ta̱a̱ te yɛm. Go̱o̱rɛ wä dee gat wä te kɛm bä ci ta̱a̱ te na kɛm. Go̱o̱rɛ wä dee pa̱ny yɛn bä dee rɛk bä nɛn bä. Thilɛ gua̱a̱m mi cupkɛ. But ji̱n ɛn bi nyuur wanɛ mɛ. Kä ti kɔn ɛ kulɛ lät kä social media ci ti kɔn ɛ kual man ɛ Lɔw ci ti kual man ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Dääni na. Nɔmɔ yɔ̱ŋ Kuoth dee bä dee lɔcdi gɔaa ji̱. Ni Kuoth Nhial dee lɔcdi gɔaa ji̱. Kä mi lar yɛ ɣöö nɛnɛ mi cɔal i̱ Kuoth. Puɔth kä Kuoth Nhial la bɛɛkɛ. Mi yɛ wä bɛɛkɛ. Duɔ̱ɔ̱r mi jiɛth mi duɔ̱ɔ̱r thiee Kuoth. Ci Kuoth ɛ bä bɛ ka̱m ji̱ ɣän mëë ci thiec kä jɛ mɛn ni jɛ mɛn. Cɛ ley. Dɔ̱ŋ wä ben kɛ rat rɔ̱diɛn. Tɛɛr a mi̱er ɛ cieŋ kä mi pal kɛ ɣöö dee gat ɛ wä duel gɔ̱r. Dee nyar wä duel gɔ̱r. Palɛ ni Kuoth Nhial. Kä ram ɔ run dɔ̱ŋ dee gatdu kiɛ dɔ̱ŋ dee cie mɔ dɔ̱ŋ dee lɛ maar kɛ jɛ. Dee yɛn gat kɛl dee yɛn wä nööŋ bɛ bi nyuur kɛl ɛ yɛ. Ɛn ɛmɔ daa jɛn ɛ thi̱i̱ naan ɛ ci ca thi̱i̱ Kuɔth. Ɛ kɛn ji̱ dhɔaar mɔ. Ɣöö dɔl ɛ te duɔ̱ɔ̱p mi dee lɛ dɛp ni kumɛ. Ba lɛ dee ŋi̱ ji̱ dɔ̱ŋ ɛ ji̱ ni ram mi ci Kuoth ɛ rial kä bä ɣöö bi dhɔr ɛmɔ bi ɛ luäk kɛ ɣöö bi gatdiɛn jiɛ bɛ jaak bɛ nyuur kɛl ɛ ji̱ bäth. Ni ram bäth. Thilɛ yio̱w kä mɛ jiäth wec gat ɛmɛ nyuur kɛɛl i̱ bi gat ɛmɛ bɛ duel gɔ̱rä bɛ ji̱. Nɛmɛ tɛɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kul. Kä community kɔn diaal, community kɔn i̱ cual kɛ mi naan thilɛ community mi dee lar kä mɛ kɔn diaal i̱ gɔw nɛy. Ram lar kayɛ. Kä ɣöö ci gɔaa kärɔadu. Ɣöö ci gɔaa kärɔadu. Ciɛn gɔɔydan kɔn diaal. Kä ni mi te kɔn ɣän mi te mi tɛɛr ram mi wä run bä kɔn but kɛ buɔk kä kui̱ mi nan bä cam yɔ. Kä mi ruac ji̱ nhiamdɛ biɛl a rän gɔaa nyin diaal gɔw kɛ. Ta̱a̱ Kuoth Nhial bä ben i̱ kui̱ kɔ. Bɛ nɛn ɣöö nɔmɔ cärä luɔt. So dee lat ɛ yɛ ɣöö ji̱n guuri mi naan ɛ bi dhɔran mat. Min ɔ diɛn ɛ duŋ kumädan. Kumädan ŋi̱ kɔn ɛ ca rɔ da̱a̱k. Tɛkɛ ji̱ SPLM-IO, tɛkɛ ji̱ SPLM, tɛkɛ ji̱ SSOA, kɛ ji̱ other political party. Ɔmɔ bä la̱r yɛn community nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Wä yɛ siasa politics kä community ni kɔn. Thilɛ wa̱a̱ mi naan naath. Ɛn raandu mi raan SPLM tɛ lät nɛ ji̱. Mi tɛ i̱ luɔ̱ɔ̱k tɛ mi luɔ̱ɔ̱k ji̱. Ma luɔ̱ɔ̱k ji̱ mɔ. Bɛ kän i̱ com ti̱em naan lo̱ŋ dee ka̱m ji̱ gua̱a̱th thi̱n. Ɛn i̱ jɛn kɛl ɔ. Te raan wä kɛ SPLM-IO mi naan dee luɔ̱ɔ̱k ji̱ bɛ kän cɛ pär mi naan dee luɔ̱ɔ̱k ji̱. SPLM kiɛ wä lɛ tɛk kä SSOA i̱ yɛ gua̱a̱th tɛ thi̱n. Ɛn i̱ jɛn kɛl ɔ. Bɛ tuarɛ politic tuarɛ no̱o̱ŋ cäŋ kɛ ɣöö jɛn ci dhor kɔn yɛ kä da̱a̱k ɛn dämɛ. Nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r ruacɛ ɛ kɔn ji̱ SPLM, ɛ kɔn ji̱ SPLM-IO, ɛ kɔn nɛy ɣɔn ɛmɛ community. Tɛ community mi ci märɛ one party kɛɛliw. Community bɛ te ram ɛ go̱o̱r kui̱ mɛ, bɛ te ram ɛ wäth, bɛ te ram ɛ wäth. Ni cieŋ kɔn ɛ community tɛ ram ɛ nyuɔ̱n kɛ ram ɛ luäŋ la̱t kɛ ram ɛ dhɔaar kɛ ram ɛ jiäk diaandɛ. Kɛn diaal a te ɣä dhɔr muɔ̱ɔ̱n diaal ca ka tɔk kɛ ɣöö i̱ mɛ nyuɔ̱n ɛmɛ a wäth ci nɛy go̱o̱r. Kä mɛ te ciaŋ jiääk mɛ a wäth ci nɛy go̱o̱r i̱ go̱o̱r nɛy ti gɔw thilɛ ca lɛl ɣän ɔ. Ɛn la nɛy ram naan lar jɛ ɣöö mëëdan i̱ ci di nɛ cɛ wä lɔw. Mëë wä lɔw ɣöö nɛ mëë ba la gabna lɔw ya̱r da̱a̱r. Te ji̱ a yuk pi̱i̱ mɛ kɛn i̱ ram mɛ raan a thilɛ mɛ ci nɛy go̱o̱r nɛndɛ cäŋ a lɔaar. Ɛn i̱ yɛn nɛ mëë ci General Go̱ny bi li̱w. Mëë li̱w ni ri̱i̱ndɛ ni ri̱i̱ndɛ a lo̱k ba naŋ thok. Puɔ̱ny ri̱ŋ ram i̱ duŋ. Aŋa mi gak ri̱ŋ ram i̱ duŋ. Ca lar a Bayböl ɣöö raan ni mëë li̱w bi yiëëdɛ bä nhial ri̱ŋ naan ci dhɔɔk piny ci kɛ tɛr jɛ. Ok, kä ya thi̱n ɣöö nɛ raan ɛ thɛl. A ya naŋ kä kuɔpɛ gua̱a̱th dap jɛ thi̱n ɣöö dee wä kuɔny thi̱n. Ɛ jɛn ɛ wä mi wa jiök kɛ wä kɔn lɔw cärä lɔk ɛ ɣöö nɛ i̱ ba wä kɔn ji̱ kueny, kɔn ji̱ kueny. Mi wä dhämɛn election mi wä ciök wä na ki election bi jiɛn bi wä raw kɛ party mi go̱r mi. Wi̱i̱ raw party mi go̱r thil ram mi te riɛk ɛ ji̱. Bɛ riɛk ni wä kui̱ lar ɣöö nɛ ɛ lo̱o̱ lɔaak mi a dap kɛl ɛŋä kɛ wä cɛ wä wanɛ mɔ kä ji̱n ɛŋu nhɔk ji̱ mɔ kä ti gua̱a̱th ti thi̱n. Kä tha̱a̱ŋ nan ku kɔn kɛ cuɔt ni wanɛ mɔ. Ku kɔn i̱ kɔn te rɛy liɛŋni kɔn ni kɔn te cäŋ. Mi ruac kɔn wanɛ mɛn tämɛ bɛ te ram mi yɔt yɔ bɛ wä ya ci di näc nɛ mi lat inɛ. Ɛ ram mi liŋ bɛ ruac bɛ na cio caŋ ca lar ram mi te ni ɛ duɔl mi te di näc thi̱n i̱ di näc lat inɛ. Whether ɛ kac i̱ ɛ thuɔ̱k bɛ ŋääth ram kɛ cäŋ. Ɛ jɛn ci ku la tuul ni mɛ kä kɔn bi dhɔk run biɛ däk. Just kɛ ɣöö nɛ thiec kɛ gua̱a̱th nan te information ni thi̱n. Nɛmɔ yɛr bä thilɛ gua̱a̱th bä kɔn naŋ thi̱n ɛ jɛn ŋot kɔn kɛ ta̱a̱ mɛn dämɛ. Mi guic to̱y nan cuc kɔn thi̱n bɛ thuɔ̱ɔ̱n cäŋ nan ɛ gua̱a̱th ɣöö nɛ canɛ siasa canɛ wee community ni kɔn. Bi cieŋ bɛ ŋot ɛ la cieŋ. Bi ram mi yɔk bar gua̱a̱r ɛmɛ rɔ bar thi̱n bɛ luny ciëŋdiɛn. Tɛ mi nyɔk ɛ go̱o̱r bɛ rɔ nyɔk wä cɛ rɔ nyɔk bar bɛ luny ciëŋdiɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱ bi community kɔn jakä gɔw ni. Te mi nɛɛni kɔn diaal ɛ jɛn ɣöö nɛ canɛ ji̱ dhɔaar mɔ jɔ̱ɔ̱n. Ji̱n wä kɛɛy di ɛn dhɔr kɛ community. Ɛn ŋäc kɔn diaal cɛ rɛ mi kui̱cɛ. Ma ja̱a̱ŋ community kiɛ nɛn ɛ thil. But yɔw mi ca nuɔ̱ɔ̱r invite kɛ community diɛn mi ciɛ nɛmɛ ci nuɔ̱ɔ̱r bäk. But mi ca invite community ja̱a̱ŋ kiɛn bi cop ni kɛ nhiam. Mi la̱rä yɛ ci ma̱a̱ri yɛ nuɔ̱ɔ̱r ŋuan. Ɛ ɣöö thilɛ mi gɔaa ci dhɔrun dap ti thi̱n. Gua̱a̱k ŋuɔ̱kɛ ca̱r lo̱o̱r mi naan thi̱n gua̱a̱k ŋuɔ̱kɛ thi̱n. Thilɛ mi gɔaa mi ciɛ jɛ. Bärɛ nɛmɛ ci ciaŋ nan ciaŋ ci bi tuɔɔk mi cia nuɔ̱ɔ̱r mi wal mi yɛ thil. Ciaŋ i̱ tuɔɔk ni mɛ cɛ kɔn ya̱r. Rɛydan kä nɛy ti kä wanɛ mɛ. Ɛ cieŋ luɔ̱ɔ̱rä mɛ kuan. Mi jiɛɛn kɛ wä ni run waŋ, ci jiɛɛn ni run waŋ, but i̱ jal. Mi cieŋ i̱ wä ni kä i̱ buɔth wä ni. La nɛn ni dhɔr naan ci nɛn thiäkä mi thiäkä duɔ̱ɔ̱p bi wä cieŋ. Mi wä cieŋ ɛ kuän i̱ cam kɛ mɔ, wä cam mɔ la kam ŋi̱i̱c ji̱, ba wä mɔ i̱ jal ɛ kuän. Bi ci cieŋ ba rɔ kuän. Ba jal mɔ ɛ kuän, bi jal mi yɔɔy ɛ thok, jal kɛ mi̱eth, kä go̱o̱rä bɛ jiɛɛn. Bɛ na jiök bä jiɛn, ba nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛ wä. Kä go̱o̱rä bɛ niɛn ba ka̱m ko̱l. Bɛ niɛn cäŋ. Jɛn ci Nuäär mi wal. Tämɛ tɛm dee lät nɔ. Kɛ bi cäŋ cuk dhɔran ba thi̱i̱ni ji̱ nɛmɛ mɛ bi̱i̱ mɛ niɛn ni kiɛ ji̱ ram ni tɛ gua̱a̱m wi̱cdu. Jɛn ciaŋ i̱ ben ni kɔn nɔmɔ nɔmɔ. Kä i̱ ben i̱ ciaŋ mi te ni kɔn ŋäth loŋ. Ɛ ɣöö ci ŋa̱ maar kɛn raamɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ram kɛn. Bi raan wä kam nɛn da̱r rot ɛ ba däk. Ram wä jiök ya nɛmɛ lɛt nɛ ɣöö ya nɛmɛ lɛt nɛ thuɔ̱k nɛ rɔ̱ nääru. Jɛn ciaŋ i̱ pay ben kɔn. Ɛ ciaŋ thil gua̱th kɔn naŋ thi̱n. Ku yɛn ɛn ɛmɛ ni kä Junub ni diaal. Ɛ kueth ɛ kuɛth ɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ kuɛth ɛ kɔn ɛ kueth ɛ kɛl. Ca ɛ kueth ɛ Gajök, ɛ Gajak, ɛ Gawar, ɛ Panda. Ca ɛ kueth ɛ nuɔ̱ɔ̱r ben ci kuɛth ɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛl. Ok, mi kuɛth ɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛl kä ji̱n ni nɛ kɔn ji̱n ɛ kɔk kɔn nuɔ̱ɔ̱r ɔ kiɛn. Bi kul ba cɔl iŋa kä ba i̱ kueth kɛl kɔ. Gua̱a̱n ɣöö mi tɛɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca dui̱r bi jiöl ciɛ mɔɔr i̱ gɔ̱a̱r duɔ̱ɔ̱p mi ya dui̱r ni. Mi tɛɛ mi lo̱o̱k raan kiɛ la̱t cɛ ɣöö nɛmɛ jiäk. Ɣöö bi niɛɛr ji̱n i̱ ri̱t rɔɔd computer ɛ wäär ni ciaŋ. Kuɛn ɣöö ca wäär ɛ, ca wäär ɛ, ca wäär ɛ. Ni mi naan di la̱t kɛ tiöödu bä biɛ päl. So lat i̱ yɛ ɣöö nɛ wecdan gua̱a̱r naan ɛ wëë thi̱n. Go̱r ɣöö bi ca̱r la ji̱n nyin kɛ ruaadu. Kɔn diaal kɔn wun diaal ɛn ŋäc kɔn ɛ mi ciɛ go̱r bi kuɛn la cär ɛ ji̱n ɛn ŋa̱th bä kuɛn. Bi ɣɔk kuɛn ɣöö ta̱a̱ ɣɔk da̱a̱n ɛ kä ciɛ ma̱a̱n ɛ diɛ lo̱ŋ. Mä ji̱n nyal bä ɣöö ba i̱ kuɛn a lar ɛ ji̱n. Mi ciɛ tim ɣöö ba i̱ kuɛn bi ca̱r ɣöö ciaŋ ɛ bä ciaŋ ɛ dhɔr ɛmɛ bä wanɛ la car ɛ ji̱n. Ɛ jɛn tëë ɣöö ben nɛmɛ. Thilɛ ɣöö nɛnɛ te gua̱n län thi̱n, thilɛ ɣöö te ma län thi̱n, thilɛ ŋut thi̱n. Ɛn te mɛ bɛ lon ji̱ ji̱n rɔɔdu. Ɛ ɣöö tëëkdu bɛ wädi kä Junub. Ku Nairobi ciɛ bi cieŋ run wäl. Ɛn ram ɛ kui̱ support ɛ cɛ bi support kɛ pek tëëkädu. Bɛ te gua̱n bɛ wi̱c jiöör run ɛ cä thuɔ̱k. Kä mi gua̱n ciëëndu dɔ̱ŋ bɛ jiöör ɛ ɛn go̱o̱rɛ bä kuɛn cieŋ tɔt. Bɛ bä guiy mɛ te ji̱ mɔ Nairobi cɛ di̱t. So tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn bi ŋa̱c ɛ ɣöö bi car ŋɔ̱. Kä mi guur kiɛ wär guur len dɔ̱ŋ bɛ jiöör ɛ nyaadɛ bɛ bi ka̱n kuɛn lɛl ɛ wä. Kiɛ wär gatdä mi thim mi lɛɛl mi lɛɛl ri nyukuɛ lɛl ɛ wä. Te diaal te tuɔɔkä. Kɛn kul go̱r ɣöö nɛ ka mi ci Kuoth moc kɛ Kuoth ɛ ka̱m nyi mɛ cieŋ i̱ wanɛ mɛ wä gaat bi duel dhɔr. Ci gua̱r bi nyuur thi̱n cäri ɣöö nɛ run a wä ni run a dhiec ci piny tɔ bä te wuni bä ŋuɔ̱t mi jɔ̱r dhɔr kinyä. Kiɛ walɛ bä wä Junub kä mi wa̱a̱ wä Junub ɛŋu bä lɛ. Ok, kä mi wi̱c jan rɔ kä wä ba ŋa̱c ni ji̱ kä social media. Gɔ̱rä ni ti jier yar liŋ run wä na wi̱i̱ ben bi na rɔ bar ji̱. Kɛ mi jiɔk ŋä kä rɔ ji̱ nɛ tɛɛr ram mi ben mi go̱rä bɛ jiäk ji̱. Kä jɛ ram a ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ la ni ti car lot kä social media ca bi nhɔk bä jiäk ɛ. Ɛ jɛn tɛn ɛ ɣöö kiɛn bä. So mɔ lätdi mɔ kɛ piny mäc ni ɣöö ji̱n ɛ guɛy ni Junub kɛɛliw. Run gua̱a̱r naan ɛ kul ɣöö mier ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ tëë kɔn. I̱ cikɛ thuɔ̱k kän ɛ thuɔ̱k kɔn ɛ ɣöö kiɛn. Mɔ dämɛ tɛth tha̱a̱ŋ a lɛl ɛ cärɛ ŋa̱r la ŋa̱r ɛ gaat. Gat i̱ yɔm mi ŋa̱r i̱ yɔm i̱ thuɔ̱k ŋa̱r ba ba̱ny piny nɔm bi wä cäŋ. Bi raan rɔ dhɔk raan rɔ dhɔk raan bɛ thon. Lɛr kɔn ɛn tëë nɔmɛ car ɛn ca ŋa̱r mi yɛ ŋa̱r dholi. Ci guiy raan ɛ ɣöö tɔk la tɔk dɔ̱ŋ ci ram bikɛ liŋ. Liŋ ɛ kɛ. Thon rɔ kɛn i̱ la̱r i̱ ɣöö nɛ mi wanɛ guɔ̱ɔ̱r tëë naan mi tëë kɔn. Mäni kɔmin naan ba gɔaa. Yɛn ji̱ Nairobi mi ci raan ruac kɛ raan dɛ mɛ ŋäc mɔ. Kiɛ raan ci mɔɔrɛ ɛ bi jiö ɛ bi lueeni ɛ ɣöö nɛmɛ cär lo̱. Dee kɔmin naan dee ŋuɔ̱t mi jiäk. Ɛ tämɛ ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri nyuur kɛɛl ɛ bi nyuur kɛɛl jiɛn ni nɔ jiɛn. Cɛ da̱k ɣöö Jubɛ mec kɔn ŋuɔ̱n diaal. Banɛ rɔ tet. Ŋuɔ̱n Nairobi mi gɔaa, ŋuɔ̱n ɛ gɔw dee ruɔ̱n kan. Ni mɛ ba kɛ cä yɛ ŋäc ɣöö bä nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan dɔ̱k jɛ. Ni wä run ɛ ɣän ready ni kɛ thaap bä däk. Ni ɛ thaap bä däk, ɣän ready ni thaap bä däk run wä. Ŋa̱c ni ɣän ɛn ɛ bä bi jiɛn lɔ wä rɔɔdiɛn. Ko jɛn ɛ ti tuɔk ɛ Jubɛ wuni. Thilɛ nɛy ti nyuur kɛ. Yes, kɛ ti tiani mi ci wä thi̱i̱ karɛ ɣöö nɛ ŋu däk ɛ na piny. Mi däk ɛ na piny jɛ min. Siasa ni tuɔɔk ɛ Junub ɛ jɛn däk na piny. Ɣän ti nɛy bä wä nɛnɛ lɔw diaal tɛ ba support ɣän ti nɛy bä kul jiɛn bä kum bä na wä jiɔl lɔw tɛ bä nöŋ yɛ. Kiɛ bä wä party ni bä party wä jiök ɣän bä lɔw nöŋ yɛ. Ɛ kac. Community dee ran kiɛ support. Kä jɛn ɛ tuɔɔk kä nɛ kɔn. Ɛ jɛn ɣöö ca wä tɛ function mi lɛl kɛ, tɛ duɔl mi lɛl kɛ, bi raan yɔ̱n i̱ ciëndɛ. Kä duɔl ɛmɔ kɛ ŋa̱a̱n wä thi̱n ɔ. Kä mi wa lɛk thi̱n ɛŋu? Kä ŋa̱t ɛ thi̱n ɔ. Cɛ thuɔ̱k mi ya ŋa̱ thi̱n ɔ cɛ lɛp ɛ. Diɛw ɛ jɛn tääk la ran mɛ, diɛw ɛ ni tɛn ɛ kɛ kiɛn ɛ ca invite bä. Diɛw ɛ ni rɔ. Kä jɛn tääk function ni kɔn diaal rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä jɛn ta̱a̱ tɛn. So tɔ̱ kɛn a go̱r ɔ banɛ pät dhɔran mi cäŋ jiäk rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä mi cäŋ jiäk. Cäŋ ɛ ku jiääni ɔ ben tiɛw cɛ wä ni Nathɛr ɛ wä ni kä Maiwut cɛ wä ben rɛy lɔɔkä. Cäŋ ɛ jiääni kɛɛliw. Ba ran wä nyuɔ̱ɔ̱r wäni. Ɛn gua̱a̱th mi canɛ ku pät lɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä mi nan ɛ ni banɛ wä thi̱n. Lɛn ba ka̱m kɔn mi bia wä empty mi thil raan. Ɛ ni thilɛ gua̱a̱th. So jɛn ɛ go̱r ɣöö nɛmɛ yɛn ɛ nyimuɔɔr ɛ cieŋ yɛn kɛɛl ɛ yɛn ɛ jiɛɛn raandu.